Икӏи муслъымэнхэр къапщтэмэ, а хьэдисым къызэрыкӏуауэ муслъымэнхэм я зэхуаку дэлъ лъагъуныгъэри, зыр зым гущӏэгъу зэрыхуищӏыжри зы ӏэпкълъэпкъым ещхьщ жиӏэу къакӏуэ а хьэдис. ӏэпкълъэпкъым щыщу зы пкъыгъуэ гуэр зыщӏыпӏэ дей къыхэузыкӏамэ, мыдрей псори абы доуз, абы и гъусэу сымаджэщ, абы и гъусэу жейм езэгъхэ. Ара? Нтӏэ ар муслъымэнхэр псори къызэщӏиубыдэу къищтурэ, ауэдэу щытщ жиӏэурэ зы ӏэпкълъэпкъым хуэдэ муслъымэнхэр. Аращи, уэ нэгъуэщӏым уи щхьэ теухуауэ зыгуэр зыгуэр хуэбгъэфащэмэ, ар нэгъуэщӏым теухуауэ пфӏэфӏыныр е хуомыгъэфащэр адрейми хуомыгъэфэщэныр, мис ар уи щхьэм хуэпщӏыжура сытым икӏи. Абы муслъымэнхэр псорикӏи зы хуэдэ, зы псэ хуэдэ, зы щхьэ хуэдэ. Мис апхуэдэу убгъэдыхьэми, нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу ар. Ауэ а хьэлыр хьэл тыншым цӏыхум зыхилъхьэну. Дэтхэнэ зыми хузэхэлъхьэну. Ар зыхэзылъхьэфынур зи гур къабзэра, зи гур къабзэра, зи гур тхьэщӏара, зи гум фыгъуэ жыхуаӏэр имылъра, фыгъуэн хьэлыр зыфӏэмыфӏра. Цӏыху фыгъуэ зи гум илъым, фыгъуэнэд зыхужаӏэм, езым нэхърэ зыри нэхъыфӏу идэнукъым. Езым хуэдэуи зыгуэр щытынуи хуей. Езым урещхь хъуну хуей, ма нэхъыфӏу ухъун дэнэ къыщына езым. Езым иӏэр уиӏэну хуей. Сэ сиӏэр ӏуэху ди гъунэгъум иӏэщ, жиӏэм ещхьу. Аращи, фыгъуэ зи гу имылъ ар къехъулӏэну. Псоми, псом нэхърэ нэхъыфӏу щытыну хуей, псоми къахэщыну хуей. Ауэ ӏиманыр абы хуейкъым, диныр абы хуейкъым ауэдэу цӏыхур щытыну. Атӏэ диныр зыхуейр муслъымэным езым зыгуэр фӏы бгъэдэлъмэ, адрейхэми къехъулӏарэт, адрейхэми ар яӏарэт жиӏэнра? Абы щхьа езым зыри хэщӏынукъым цӏыхум, ара? Ар къезытыр уэраӏым, уи мылъкум хахыу къратураӏым, е уэ зыгуэр птрахыу абы иратураӏым, атӏэ. Псори, псом, псоми езыт Алыхь Тэхьэлам къритура, аращи, ауэдэу хьэ емыгупсысрэ цӏыхур? Хьэуэ, нэгъуэщӏым зыгуэр иӏэу щытмэ, езым къытрахауэ къыщохъу. Езым къытрахауэ къыщохъу. Мис ар ауэдэм къехъулӏэнукъым ар. Ауэ ар муслъымэн хьэлым икӏи ахърэтыр зыхуагъэфэщэнухэм теухуауэ Къурӏэнми къыщыкӏуэр Тилка ад-дару ал-ахира надж'алуха лиллазина ла юридуна гӏулууан фил-арди уала фасада жиӏэр. А ахърэт дунейр жи. Ар мы дунеягъэм теухуауэ мы дунеягъэкӏэ щхьэпэлъагэу, адрейхэм къахэщыну, зигъэпӏиину, Ауэдэ мурад зимыӏахэра, мыхъумыщӏагъэ зымыщӏахэра къызэхъулӏэнур, жерикӏи. Дэ къыхэщыну дызыхуейр зигъэпӏиину мурад зимыӏэу щытахэра адрей ахърэт дунейр зэттынур, зыхуэдгъэфэщэнур, жиӏэура. Ауэ фыгъуэ зыхэлъым ар къехъулӏэнукъым.